Nah hinaholongan begiot mahatani debata di bagasan tikon alani jumulo mahita martangiang. Damen ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti mangarajaya ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Pakulingi mahami marhite hatami nungarade hami tumangiho sa ali Jehovah debata ama anak lohotod di porbadia jalatung takas mahu peleho kami daging lohotod dinami asa di bagasan ni tubuh jala marurat hatami jala terpangalahoho kami di ngulu nami sigano pare atong tod di porbadia mamangukap hasit tongan ni hatami asa dilehon pangatusion natorang di hami di nama nangi hatami hami di bagasan tikyon marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata mangatoy doh mamakuling hita di hatana marehite Pilemon bidusada ayat 8 sahatu ayat 17 Pilemon bidusada ayat 8 sahatu 17 songnon padok narisita tangi homma ope godang donian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mangarudihon natamatuho alai alani holong ni rohai tagonam maau mangelehelek nungasongoniau Paulus naung matua jala tarihot nuaing alani Kristus Yesus asa huelek-elek maho alani anak kokku Onesimus na hutubuhon dinatari hoton ahu naso marguna do ibana na jolo diho alain waing marguna situtudo diho nang diau na husuru do ibana mulak tuho doson rohaku do ibana huetong naing donian tiopokku ibana asa sikakmu ibana pature-turehon ahu dinatarrateon ahu alani barita nauliih alai dang olo au mabahen agia aha anggo sosian pamotuammu asa unang songon naso tarjua dengga basamu naing masian lomo ni roham atikiala nau ban nasirang ibana sango basyako asa gabe saleleng nileleng nadiho dada be naposom ibana tung lobi sian naposo songodongan na hinaholongan lumobi diau lambe hama diho mangihuton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhani asa molo dia toko ahu dongamu jakom maibana songon ahu ido sahatna salom damang dainang hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai hahaanggina pinaribut horasma dihita saluhutna di mingguta di bagasan tikyon naung takas manogu-nogu hita di minggu pa 10 pituhon dung Trinitatis di tanggal 26 September 2021 di togu-togu hatani debata hita di ojahan di perminggota mangolu songon keluarga ni debata mangolu songon keluarga ni debata hidup sebagai keluarga Allah ido ojahan ni perminggota pasti akadamang doho denang sada parulupo-lupo do di hita marehite pangatoyo do pemakulingon ni debata tu hita di bagasat tikyon asa mangulu songon keluarga ni debata supaya kita hidup sebagai keluarga Allah songon dia do harwa keluarga ni debata kadamang doho denang asa taboto maka nguluhosa na pasti kadamang doho denang molojol mari portibion didok jaga nama baik keluarga ninna do tu akaya nakon nate unang pailahokka una pilahukuna di tonga-tonga ni keluarga ninna do ate akadamang doho denang apalagi molo sahalak na dihormati sahalak namora sahalak orang berpendidikan ikut tonahonon na tena kune sotung pilahuk kuda jala manang na sederhana sotungi pilahu keluarga udah inna do tena konna asa kadamang doho denang hatani debata pa yang ngotok kita tong asa mangolu hita songo keluarga ni debata supaya hidup kita sebagai keluarga Allah. Allah si pemilik segalanya. Debata si topa napuna saluhut. Ibana gabe Ahmad hita jala dia kita gabe anak dohok boruna. Alani di doktu hita saunari ikon takas hangoluhonota ha anahon ni debata songo keluarga ni debata hita jala ikon pangalahonota pangalaho songo keluarga ni debata songo dia do harwai unang pailahon debata unang paurakon debata pangalahot teh songo nakinan jol mana di portibio nate akadamang doho denang ikot tirwota
iko sadala kita, iko sa pangalaho kita, iko songo sa pabahena kita, doho debata na sokal na badia jalan na marmuliai. Gari na di tanoon na di portibio di do kanate. Unang daw tu bisa bonana, manang dang daw tu bisa bonana ninna. Artinya na iko sa pangalaho do, iko jonok do, iko sarobang do, iko takas saihot. Ay molo daw ninna olo gabi di pangan manang gabi sego. Alanya kadamang doho day nang ikot takas do hita makanguluhon mangulahon songon na ni halomohon ni debata ay ingok ma keluarga ni debata do hita. Keluarga ni debata hita kadamang doho day nang takas do iboi jala masa jala tajalo marhitehon pakokopon ni Jesus Kristus. Ay marhite-hite Jesus ido nunga gabe anak doho boru ni debata hita. Gabe bo hita maju ale amang. Ale abba. Di dalam Kristus lah itu, dalam penebusan Kristus, dalam keselamatan Kristus, dalam pengorbanan Kristus lah itu, maka kita terhisap termasuk dalam keluarga Allah. Alania kedamang doho denang marroha songon rohani debata nama ngasi nama kaholongi nama ardami takas may pangalahonota ido na patartong di jamitata di bagasan tikion na pinapatarna na diangkat marhitehon Pilemon bidusada ayat 1:17 di patorang di si Paulus marroha haserepon nang pe sebagai rasul ibana mangatoi mamakulingi si Pilemon sahalak namora na mangaleho bagasna gabe inganan parmingguan manang parahuriaon manang parsauran yakana porsea dijabunai maka parbarita nauli ijabunai do tinggal nang akana porseai marpar sauran rap doho debatanin. Si Pilemon adong naposona alai nunga melarikan diri na margoar si Onesimus. Didok adong pabahenan ni Onesimus nahurang doho nasala tu si Pilemoni. Ido bana lari ibana sajabuni si Pilemon tuan nai. Jala gabe pajupa mas Onesimus di Rom, di natar rahut, di natar hurung, manang di natar ratei. Si Paulus naung tongon di bagasan hatutuana di hati hai. Pajupa di si jala di hatahon si Onesimus masongo dia perdalan nasahat ibana turom. Nah, melarikan diri do HP ibana syajabuni tuanna syajabuni si Pilemon. Alani di parjupa di pardonganon di pertemuan ni si Onesimus doho si Paulus takasma ditogu-togu si Paulus si bana asa marhamu baun ni roha jala ditogu-togu asa manadda asidot holong ni roha ni Kristus si gabi Kristen ma si Onesimus idop banda didok si Paulus na tinubuhon doho na gabi anakon ni si Paulus si Onesimus si maka Bapak Saku dia mengirim surat kepada Filemon sesudah Onesimus yang melarikan diri itu menjadi Kristen, menjadi orang yang sudah mengenal Kristus dan sudah bertobat oleh karena buah pelayanan daripada Paulus di Roma. Mangelek-elek masih Paulus tu si Pilemon atik pesasitong na naboido si Paulus sian bahasa nakoras manang sen nama mareta ibana mado jakom masih Pilemonon si Onesimuson alai dangi di dok mangelehelek doauninna dison hutongos asa mulak muse si Onesimus tuho sebagai tuan naninna naboi donian ahu pasahaton ibana mangarodihon natamatuhonin naboi donian ahu marhite kebebasan penuh untuk memerintahkan kepadamu apa yang harus engkau lakukan. Ninda si Paulus alai dangi hubain na mangelehele mau asa jakom si Onesimus si mulak musenin marhite surat secara pribadi oni di pasahatibana dibuat si Onesimus si
jala pasahaton na itu si Pilemon. Akadamang doho denang songo keluarga ni debata. Dihangoluhon jala dipatuduhon si Paulus do marroha na serep marhite-hite na mangelek-elek nang peibana sebagai pimpinan yang punya jabatan sebagai rasul jala si Pilemon ya. Naung gabe Kristen do ngasapak kobasion na. Alai takas do dipakai ibanai bahasa halap bohoni dang memerintah hau alai mangelek-elek do ninna si Paulus. Akadamang doho dainang nama saholonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai marpangarangehon parange na di bagasan serep ni roha. Dan hagi jangon ni roha songod dia pejabatan narong dihita. Alai saya tetap mamartoruk ni roha. Udame do jalau murah do pajuppa. Dapat akan ulina denggani molonunga di bagasan serep ni roha. Di bagasan dame dohot holong iba marpakuling. Dang memaksa, dang memerintah. Alai mangelek-helek namar perdomuan doi sian roha. Asa roha tu roha pajuppa. Ido napatar ni si Paulus. Nunga melarikan diri sasitong na anggos Onesimus ya jolo ni si Pilemon. Di boto si Paulus doi. Ido banna diok na so marguna do ibana na jolo diho alai nuaing marguna si tutudo diho nang diau nin. Sebagai hamba yang sudah melarikan diri tidak lagi artinya bagi Pilemon yang hanya menunggu hukum akan berlaku karena sebenarnya semuanya hidupnya tergantung kepada Pilemon sebagai tuannya. Alaidung ditopa si Paulus si Onesimus gabe Kristen si hutto Jesus naung marhamu baun niroha naung manada hasalanai radedo ibana musa di paulak tutuanna. Asa molo halak naung gabe keluarga ni debata takasdo naung majalo hamu baun ni roha naung manada diri jala naung martobat naung bertobat nuaing didok apostol Paulus namarguna do ibanan. Onesimus itu artinya berarti berguna. Arti nama Onesimus itu berarti berguna. Alai sangadang marguna ala nunga ditadikon tuanna. Alai dung gabe denggan dung itanda Kristusi nunga memarhubaun ni roha mana gabe marguna muse. Ida tek kadamang doho denang. Ngulut tahun tatanda Kristus ta tinggal ho perdosa utai adong hambuan ni roha gabe marguna mahita di debata. Di do apostol Paulus dia usah sitong nariko do ibana sikak mula pature-ture honau. Alai dangi dia ikom mula do ibana tuho. Ninna apostol Paulus di pasahat itu si Pilemon. Di do digurito di surat nei di nabi nuan ni si Onesimus si madopakot tuan nei. Nariko dunia ni bana dia tiopok dunia ni bana sikak mula pature-ture honau. Aina tarrateo jalanang matuau nau ninna apostol Paulus. Alai dangi jala didot tu si Pilemon, boto mamolo pesirang ibana sangop basyakko, rupanya ada rencana Tuhan supaya dia ditobatkan, supaya dia benar-benar mengikut Kristus, mengenal Kristus. Ini yang dibawa oleh Paulus pemahamannya ketika Onesimus harus melarikan diri dari Pilemon. Seolah-olah mau mengatakan asa jolo huajari ibana, asa jolo gabe Kristen ibana, asa gabe naposom nahaposan ibana. Ini apostol Paulus ate. Jadi sangop bas do ibana sirang syakko. Asa gabe saling liling narihonin. Ini Bapak Ibu Saudaraku. Paulus katakan atik pemarguna anggosi Onesimusi. Di bana ledang ditopi ibanai erumiko do pedihonin natu si Pilemon. Di rumah Pilemon banyak pelayanan. Banyak yang harus dikerjakan. Ai bagas nei inganan parsaur gabe bagas jo gabe parmingguan ni diakana porsea di gereja mula-mula di hati hai. Asariko tibana disan perlu tenagana mengurupi alani rumikot do ibadah di honin apostol Paulus. Maka seorang hamba Tuhan, seorang yang masuk dalam keluarga Tuhan dang mangait tungadol dakolan nama narihot tu diri alai ikot takas do patu paun ni ya nagabe keluarga ni debata sumarihon aka pelayanan do pakobasion namar pardomuat tu debata.
jauh dari keegoisan, memikirkan diri sendiri. Songo si Paulus nang petarate bana na perlu jala riko dosa sitong na Onesimus. Ala do riko do di hodina ala gudang ni pelayanan do na iko si hobasan ni si Filemon di bagasnai. Ini Bapak Ibu saku. Untuk bisa menjadi kesaksian, Onesimus harus kembali ke Filemon. Amangi hutak kadamang dohok dainang asa tarida jala patar songon keluarga ni debata di dok Apostol Paulus jala di papatari ikon olo maradi siap majakon halak nama marhum bau nirohai jala unang be tong ibana naposom ninna alai gabe dongan nahina holongan unang be naposom songon mangihuton ruhut ni tanaon alai mangihuton ruhut di bagasa Tuhan imanin asa gabe dongan nahina holongan indah Bapak Ibu saku dalam keluarga Allah harus dapat, harus siap, harus mau seperti yang dikatakan oleh Paulus di doa Apostol Paulus tangpe sebagai apostol ibana ala di posisi ibana dirina songon si Onesimus idok si Paulus gabe si kak nado si Onesimus si etong may aunin na Apostol Paulus keluarga ni debata dang adong hati boon jalan dang adong na direndahkan tidak ada yang tinggikan dan tidak ada yang dihina di sana etong may ibana songon au jala aus songon ibana nina satara jala unang begabe na posom ibana alay takasma nahina holongan gabe dongan sa meja dongan sa panganan molonunga rap gabe keluarga ni debata ikonido si pangalahohono doho si papataron ni natakas mangolu songon keluarga ni debata alania kadamang doho dainang molo dia tokoi molo dia toko au dongamu jakom maibana songonau nin Apostol Paulus dia siap dia mau disetarakan disejajarkan inilah keindahan yang harus dihidupi atau yang menghidupi sebagai keluarga Allah dang adong na dihina dang adong na terlalu dipatibbo disi alai takas sa meja sa pakobasion ya sa ulaon alanya kadamang doho denang takas do pangatoyo doho pamakulingon ni debata di bagasa tikyon papatarma serep ni rohai unang ma rajumi hati boon songon nabinan ni si Paulus papatarma pakobasion haolom mangalehon mengorbankan songon na pinatupan ni si Filemoni mangalehon bagasna sahala namoray bana alay bagasnay gabi bagas pertanyaan bagas permingguan ni di Huria mula-mula na di Kolose di hati-hai olo ma mardami oleh mga di pauliuli songon si Onesimus doho si Filemoni jol manau melarikan diri alay boy pajupang mose sahalak na tua-tua songo si Paulusi sahalak naong matua na tarate sa itong akanuli na ding gaddo di pikiri unang gabi manirang unang gabi pahulakon alay paulakom ma tu parsauran na umuli do na dinggan songon na jukaninin jalay ngok makadamang doho day nang takas do adong status na baru mula nunga gabi keluarga ni debata hita dang gabi hatubab beninna alay gabi anak dohot boru ni debata songon si Onesimus dang naposo be dirajumi alay gabi dongan na hinaholongan alanya kadamang dohot day nang ulinay denggan nay jala tabunay molo masuk
gabe naginoaran keluarga ni debata. Jaga habadiau ni. Jamot tomma predikat sebagai keluarga Allah. Roha na mardame, roha na masijaloan, ya, roha na mengampuni, roha haserepon, ima natakasi pangalahonota. Atik pe, ikom marukil hita disi, ikom gabe masih tawonok kita disi, alai ingo ma. Anggo dia dopan di debata, nauli nadenggan si songonido naikon si eahata, ido naikon si hangulu honota. Atau pangatoyo do pamakulingon nito hatta di bagasa tikyon. Paingoto kita asa tahanguluhon hata nito hatta di bagasan haserepon ni roha. Taulahom ma parbarita naulioni jala garade mahita sitidangi di bagasan haserepon ni roha, sitidangi ibana di bagasan dame jala tuntakas marhite-hite aka ragam ni pabahenan songon na pinapatar ni si Filemon alani bae mamarguna ngulum songon si Onesimusi marguna di parbarita naulioni marguna mangurupi aka naposo ni debata laho makobasi di ulaon na pinasaha ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Apapun masa lalu kita, ingatlah, apapun masa lalu kita, ketika kita bertobat, ketika kita mau merubah diri, ketika kita mau menerima Kristus, maka Tuhan tidak akan pernah memperhitungkannya dan menolak kita. Asal kita mau berubah dan mau dipulihkan oleh darah Kristus, itu akan terjadi. Karena bagimu sebagai petobat, sebagai orang yang sudah berubah, naung marhamboni roha, ada masa depan. Bagimu yang mau mengenal dosamu, yang mau bertobat, Tuhan sediakan masa depan. Seperti Onesimus, bahkan seperti Paulus yang sudah meninggalkan masa lalunya, dan Onesimus yang meninggalkan masa lalunya, maka Tuhan mengangkat dan mempercayakan pekerjaan kudus, pekerjaan yang mulia untuk ikut serta di dalam pelayanan bersama Allah yang Maha Kuasa, Allah yang Maha Tinggi. Dialah yang akan menjadi memberikan kekuatan kepada kita di dalam setiap pelayanan kita. Amin.